La. Ale, sign sa. Sign la. Kot sa la? Non, la. Ayo, to koumans fatig mwa. Deza, mo pa pe trouv nanye ar sa linet la. La. Zete? Non. Esanze. Ale, seri, mo amenn twa kot Eye to Eye Optical. Pena zete la. Nou sanz to vie linet e to revinn avek enn nouvo per ek 2000 roupi discount lor la. Aret tiktike! Pou lapremier fwa, ou kapav esanz ou ansien linet e gagn 2000 roupi discount lor ou prosin linet. Linet inn kase, ouswa ou anvi sanz stil? Degaze, pa tarde! Pa bizin kol linet ek tep. Vinn get nou dan nou bann magazin, nou explik ou tou. Ladres, Port-Louis, Curepipe e Rose Belle. E gete, aster mo kapav sign tou papie ki to anvi. Depes twa. Aret tiktike! Pou lapremier fwa, ou kapav esanz ou ansien linet e gagn 2000 roupi discount lor ou prosin linet. Linet inn kase, ouswa ou anvi sanz stil? Degaze, pa tarde! Pa bizin kol linet ek tep. Vinn get nou dan nou bann magazin, nou explik ou tou. Ladres, Port-Louis, Curepipe e Rose Belle.